Tus nyuj nej sawv daws pom ntawm no na, ua lauj nyob rau lub zos Qhoo Vias, sab Moos Npauj, xeev Xiav Khuam no tus nyuj. Tus nyuj no twb ua yuav qhov twg los ne? No, yog twb muab tus liab liab kub zoo muag lawm yom. Tus nyuj loj nyuj tiav heev lawm. Tus nyuj no koj puas pom yawg tso puas nrau hab no? Tsis tau pom los? Rog kawg nkaus li na tus nyuj no. Ib pliag mam li uas thaij sawv daws, thaij rau nej sawv daws tau saib saib tus nyuj no nrau zoo li cas na. Nyuj tau nto heev lawm thaj tsam 6 xyoo na tus nyuj no. Yam qis los 6 xyoo lawm, los xyov tseem ua tshaj me ntsis lawm thiab na. Zoo nkauj kawg nkaus, loj siab ntshua thiab na tus nyuj no. Ua lauj na nyob rau lub zos Qees Vias sab Moos Npauj xeev Xiav Khuam no. Ib tsoom phooj ywg nej nyiam raug li cas no los, los saib na, ib pliag kuv yuav muab nws tus npawb xov tooj coj los tso rau ntawm daim video no rau nej sawv daws tau hu tus tswv yom. Khav kawg ntxim yuav nrau yom. Thiab twb nyuj zoo no ntxim yuav nrau nqa zoo na. Ntav me kawg thiab na. Ntxim txawj na yom, tus nyuj no yom. Ntab me me aiv xwb, tus nyuj no ntab tsis loj heev na. Tab tom yog thwj nyuj nrau. Lub yim coj kaum yog paj mam li ib dos kiag rau pem qab ntsos na, dhau tus peeb pem toj li ib xib na. Cov xub kawg thiab. Lub yim pob pliaj na, nyob zoo li luag ntxeev sab nraud lawm yom. Tshuav li ob nti ib nti ntxhais lawm xwb na. Cov xub kawg thiab tus nyuj no tej zaum ua lauj no kuj yog ib tug neeg uas yeej muaj nyiaj muaj txiaj thiab tej zaum nws yuav laib ib tug nyuj, yuav tsum yog nyuj nrau xwb na, nyuj nrau nyuj txawj los xwb. Yav tas los ua lauj cov nyuj los yeej yog tib cov nyuj txawj thiab nyuj nrau xwb. Yog li no ib pliag kuv mam li thaij tus nyuj no nrau rau nej sawv daws tau saib seb nws txawj los tsis txawj thiab ho nrau zoo li cas yom. Ua lauj tus npawb xov tooj xws li tus nej tab tom pom tshwm ntawm no ne, nej nyiam raug li cas no los hu ncaj qha rau tus tswv, nws mam li xa video tus nyuj no nrau rau nej sawv daws tau saib thiab. Ho nej ho los saib raws kuv tus Facebook, kuv yuav muab cov nyuj sib nraus coj los tso rau kuv tus Facebook nej ho tau saib. Nej nyiam khub twg no los sau ntawv hu xov tooj rau kuv mam li